Yari na in part 3 sin pagbunu ha timbangan. Ha? Okay, let's go. Yeah. Namisara na isab kailu in hi Commander Haji Ban, lawagi niyu aku laung Commander Hamid Tapukan. Subay mu sa ini aku laung Hamid Kaulungan. Bat damayan in aku di' na isab malutang. Alamat Commander Hamid in baran ku. Di' na sa ini aku maray tumatas pa maugtu. Landu' tuud aku nabimbang Hamid ha asawa ku. Iban na Hamid sin manga anak-anak ku kailu. In manga kamu yan katan dayn di in manga forces ku. Awn lang sadja aku pangasubu katan kaniyu. Bang bunnal tuud in lasa niyu yan katan kaku'. Andu' kailu manga forces ku, siyuman niyu aku. In manga forces kan Haji Ban andu' simiyum na. Sarta' in pagtimbak masi-masi yaun da. Ampa isab san ini Commander Asmala. Bang siya magpanimbak laung mu sin sali buwaya. In hi Commander Imla na in isug niya Tawakkal. Iyatubang sadja san in punglu sin mortal. Bang yan kumayu na in punglu sin mortal. Mamanyabut sadja iban pag-ula Allahu Akbar. Hi Haji Ibilham manga iban in siya nagkaptangan. Wayruun na tuud tumaud manga Marines bihayan. Bang ku ini kay Uilu di' na tuud agad katahanan. Makapikil na tuud sa ini aku laung dumagan. Laung hi Hamid Haji Ibil way nakasipug mu ha manga kakumandilan iban na sin manga forces mu. Mayta' pa kaw Haji Ibil manga nakapikil mag-withdraw sin mataud na in manga nagkasyahid manga iban mu. In hi Commander Haji Ban balik in siya nagkaptangan. Ini Commander Hamid in pangindanan. Bang in kurapula ini Hamid lumaman mabutas na kitaniyu kailu hangka agaran. Commander Hamid asubu ku sadja ini kaimu. Asal da ini kaw yan Hamid taymambut ku. Bayta' itud laung Commander Hamid in aku mangalisag pila na ta in manga hulabi hatu. Simambung na hi Commander Hamid kan Haji Ban. Di' ta kaw tuud kailu Haji Ban paglibunan. Bang aku ini sin Tuhan, wala' pa piyanglupahan. Masuk na sa tu hati ku marahi Haji Lisag Siyam. Hamid yari ini awn singsing, hipusaka ku pasampayan man tuud kailu Hamid pa asawa ku. Ampa intag na sa tu laung Hamid sin kapanaw ku, wala' ku tuud misan kiyabaytaan in asawa ku. Namanyabut na san kailu ini Commander Haji Ban. Landu' na tuud simikpit sin manga kahalalan. Andu' isab kailu hi dayang ku kalasahan, di' ku na hati siya laung magbalik kakitaan. Hamid ibut sampayan tuud yan in singsing ku, limandu na tuud sa ini Hamid in bimbang ku, bimbang ku hikaisa harap pa asawa ku, hikaduwa Hamid pa manga anak-anak ku kailu. Andu' Commander Hamid biya' diin na baha' hi dayang ku kalasahan laung hati mabalu na in manga forces katan kailu yaun malunuk na. Sarta' in manga commander laung agun way na. Hi Commander Hamid in siya nagkaptangan, masi-masi pa pa manga Marines in siya imaatbang. Misan na yan kunu' in baran niya mabugtang, mamugbug tuud siya kailu kan Commander Haji Ban. Masi-masi pa in pagtimbak wala' pa limupay. Kasusahan sin pangatayan namun limasay. In helicopter manga pitu san in manga nag-aabay. Maghahakut sin manga Marines amun miyamatay. Namung hi Haji Ban Hamid kari kaw parayig ku. Malaman na tuud kailu Hamid in pamaranan ku. Andu' Commander Hamid, siyuma laung aku. In sakit Hamid di' na kailu agad kasandalan ku. Daha na aku Commander Hamid pa manga kabayan. Kalu-kalu manga babut pa aku ini ha tungaan. Mag-unu pa kitaniyu dimi ha pagbunuan. Piriglu pa manga in aku ini kailu malutang. Hi Commander Hamid limingi pa tu iban lawa in manga pana iban Commander duun kailu wayruun na. In manga kaibanan Commander manga nagkasabil na. In manga kaibanan isab pa hula nagpakauwi na. Yadtu na san laung hi Commander Hamid kiyugdan. Sin punglu in siya kailu kiyatumanan. Sumagawa' malasig pa isab in pagbaran. Halima siya sin punglu kiyugdan piyalian. Piyalian.